Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Poj Nquab, kuv nyob lub teb chaws Nplog. Hnub no kuv yuav los piav me ntsis txog kuv lub neej rau nej sawv daws tau paub os. Thaum ub kuv yog ib tug niam tsev, tiam sis zaum no kuv yog ib tug poj nrauj lawm xwb os. Vim yog txoj kev kuv mus caum kuv txoj kev npau suav nyob rau hauv lub ntiaj teb online. Poj Nquab, cas koj es, kuv hais koj npaum li cas los koj pheej tsis kam los nrog kuv ua lag luam online li na? Koj saib mas, kuv nws qhuav ua tau ib hlis no xwb es kuv lub neej twb txawv kiag li na. Paj Ntaub, kuv yuav ua li cas ua tau li koj na? Yus tus txiv twb tsis support yus li es, yus xav ua dab tsi los nws twb tsis kam li. Nws ces niaj hnub hais kom yus rau rau siab khwv noj khwv haus, rau rau siab mus khwv hauv daim liaj daim teb xwb es yus thiaj li mus tsis tau li nej li los mas. Xav ua npaum li cas los yus tus txiv twb tsis tso ncauj tso lus, taij npaum li cas los nws twb tsis pom zoo nrog yus li, ces yus yeej tsis pom qab yuav ua li cas li os. Kuv los twb ib yam li koj thiab ne. Thaum pib ces kuv tus txiv yeej tsis kam li, tab sis ua mus ua los ces yus ua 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 yus cam cam dhau plaws nws li xwb hos. Paj Ntaub, kuv ces tam sim no ces kuv tshuav ua koj lub tswv yim ko lawm xwb tiag. Kawg yus hais zoo txhua tsav txhua yam tag nws tsis yeem tsis yuav li ces ntshe thaum kawg ces kuv yuav kawg los siv koj lub tswv yim ko lawm xwb os. Koj saib kuv cov phooj ywg ne, tus twg los tib co yog poj nrauj tas tus xwb na. Vim yog txoj kev uas lawv tus txiv tsis nkag siab txog lawv lub neej txoj kev npau suav yav pem suab ntag los mas, ces ua mus ua los thaum kawg ces lawv thiaj xum xais lawv lub neej lawv txoj kev npau suav yav tom ntej, lawv muab lawv niag txiv ntawd laim kiag pov tseg ne. Tam sim no lawv muaj nyiaj li muaj nyiaj xwb, tsav tsheb nrov rig, tseem tau tham cov tub hluas hluas tshaj yus tus txiv lawm thiab na. Vim yog kuv txoj kev ntseeg phooj ntseeg ywg, tsis nco saib tom ntej tom qab, tsuas xav ntsoov hais tias yuav ua li cas thiaj caum cuag yus tej phooj ywg lub neej xwb, kuv thiaj li ua hnub ua hmo los taij kuv tus txiv kom nws kam kuv mus ua lag luam muag khoom hauv online li kuv cov phooj ywg, tiam sis kuv tus txiv yeej tsis pom zoo li. Kuv thiaj li tau ua kub ua heev rau kuv tus txiv. Thaum kawg nws thiaj li tso kuv ua txhua yam raws li kuv lub siab nyiam. Hauv wb lub neej tsuas muaj tib choj nyiaj xwb, tiam sis kuv muab nqa kiag coj mus pauv ua kuv cov lag luam online lawm. Tiam sis tom qab thaum uas kuv nkag kiag los rau hauv lub ntiaj teb online lawm, kuv mam li paub qhov tseeb hais tias, tiag tiag nws tsis yooj yim npaum li kuv txoj kev xav. Lub ntiaj teb hauv online, txoj kev ua lag luam nws tsis zoo li thaum ntej kuv xav hais tias tsuas yog kuv muaj peev xwm xwb ces txhua yam yuav mus tau raws li siab xav, thiab tsis yog tsuas kuv muaj ib qho nyiaj me me mus pib xwb ces nws yuav mus tau lawm. Kuv lub neej hloov tag nrho tom qab ib ob lub hlis uas kuv mus nqis peev los ua lag luam nyob rau hauv online. Thaum uas kuv nqis peev yuav tau ib co khoom ntau ntau los muag tsis tawm, thiab thaum kuv siv tag nrho kuv lub sij hawm thiab lub peev xwm uas kuv muaj, tiam sis txhua yam yeej tseem mus tsis tau raws li kuv lub siab xav. Paj Ntaub, nyuaj siab dhau lawm os. Kuv es kuv cov xab npum ntxuav muag es hnub ib wb mus yuav tau ib pawg ntau ntau los ntawd kuv yeej muag tsis tau poob ib lub kiag li. Koj cov es koj muag puas tau poob pes tsawg lub thiab na? Cov es hnub ib wb mus yuav 15 lab ua ke los na. Es hnub ib kuv pheej pom koj phuaj phuaj tsheej pawg li ntawd tias koj laib muag no es koj laib muag tiag los dag es cas kuv muag es kuv twb muag tsis tau ib lub li os. Ab, Poj Nquab, kuv cov los kuv nim yuav laib muag li thiab na. Cov es hnub ib wb yuav tag 15 lab ua ke ntawd ces hais tsis tseem nyob ib pawg tom tsev li es tsis tau muaj neeg yuav ib lub xab npum li os. Tab sis kuv lam phuaj li ntawd es kom muaj neeg ntseeg es neeg xav tias yus laib laib muag no es cov yuav ua tuas thees ntawm yus los lawv thiaj li xav ua, ho cov yuav tuaj mus siv los lawv thiaj li kam yuav tuaj mus siv xwb na. Ua, Paj Ntaub, es koj post li ntawd es yog nej lam post dag kom es muaj neeg ntseeg xwb. Es kuv xav hais tias ntshe nej cov ua lag luam online nej yeej laib muag npaum li ntawd tiag no. Tab sis ua cas es koj ho tsis qhia li koj rau kuv ua ntej thaum ntxov es kuv yuav los ua lag luam nrog koj no mas? Haub yus, poj nquab, yog ruam npaum li koj es yus yuav ua cas ua tau lag luam na? Yog koj twb tsis ua qhov kom tib neeg ntseeg es kom lawv kam los yuav, lawv kam los siv, kom lawv kam los ua tuam thees es koj yuav ua cas tau lag luam na? Koj yuav tsum ua cuag li koj lab laib muag khoom ho neeg mas tuaj yuav khoom ntawm koj tsis so li es kom lawv paub hais tias koj cov khoom yeej zoo tiag tiag es lawv yuav los lawv thiaj li muaj siab xav yuav thiab lawv thiaj tsis ntshai coj mus siv mas lawv thiaj li xav yuav. Ho yog es koj tsis ua li ntawd ces lawv saib saib zoo nkaus tsis muaj leej twg yuav koj cov khoom li, ntshe tsis zoo ho no ces lawv tsis muaj leej twg kam yuav na. Kuv xav hais tias kuv yuav ua ib siab rov qab muab kuv txoj lag luam no tso tseg, tiam sis kuv twb pib los txog tog lawm, khoom los tshua tsheej pawg muag tsis tawm, nyiaj muaj tsawg kis los twb muab sau tag nrho coj los rau hauv no lawm. Kuv thiaj li tsis xav thim kuv tus kheej tawm rov qab, vim kuv pheej ntseeg kuv tej phooj ywg hais tias yeej yuav tsum muaj ib hnub es mus dhau xwb, kom ua siab ntev ua thiab tiv kom dhau lub sij hawm no. Thaum kawg kuv yeej tsis muaj ib kis nyiaj li lawm. Kuv tsawg tus phooj ywg uas kuv paub los kuv yeej mus txais nyiaj txhua. Thaum kawg kuv thiaj li yuam kev, vim yog kuv tsis xav kom kuv lub neej puas, vim yog tej nuj nqis uas kuv txais ntawm txhua leej txhua tus, kuv yeej tsis pub kuv tus txiv paub nrog kuv hlo li. Lub sij hawm ntawd yam kuv xav nraim nyob rau hauv kuv lub siab yog yuav ua li cas thiaj tau nyiaj kom ntau tshaj plaws thiab ceev tshaj plaws los them kuv cov nuj nqis kom tag ua ntej kuv tus txiv txhob paub xwb. Thaum kawg kuv thiaj li yuam kev mus tham ib tug tib neeg nplua nuj. Kuv kuj tsis pub tus neeg muaj nyiaj no paub hais tias kuv tseem yog ib tug tib neeg muaj txiv. Kuv kuj tsis pub kuv tus txiv paub hais tias kuv nyiag mus tham tau ib tug neeg muaj nyiaj ntawd thiab. Muaj ib hnub kuv tus phooj ywg uas paub kuv zoo zoo, nws tau qhia rau kuv tus hluas nraug hais tias kuv tseem yog ib tug poj niam uas muaj txiv. Nws thiaj li tuaj ua kub ua heev rau kuv thiab nug qhov tseeb ntawm kuv hais tias seb puas muaj tseeb li kuv tus phooj ywg tau qhia rau nws paub ntawd. Kuv paub hais tias kuv yuav zais tsis tau nws ntxiv lawm, kuv thiaj li tau teb rau nws qhov tseeb hais tias kuv tseem yog neeg muaj txiv tiag. Vim kuv xav tias yog nws paub hais tias kuv tseem yog neeg muaj txiv ces tej zaum nws yuav tso kuv mus twj ywm xwb. Tab sis vim yog nws siv nws cov nyiaj tag ntau rau kuv heev lawm, nws thiaj li tsis txaus siab rau kuv ntau yam. Tom qab uas nws paub hais tias kuv tseem yog neeg muaj txiv ces nws kuj tsis tuaj ntsib kuv lawm. Tab sis kuv tsis paub hais tias nws tseem tsis tau tso kuv tseg, nws thiaj li soj nraim kuv qab thiab noog rawv kuv cov phooj ywg. Thaum kawg nws thiaj li nrhiav tau kuv thiab kuv tus txiv wb qhov chaw nyob. Muaj ib hnub kuv tsis nyob hauv tsev lawm, nws tau nyiag kev tuaj nrog kuv tus txiv tham thiab qhia txhua yam ntawm nws thiab kuv wb rau kuv tus txiv. Kuv yeej tsis paub dab tsi li, tiam sis tom qab thaum kuv los txog tsev, ua cas kuv tus txiv tsis hais ib lo lus rau kuv li. Thaum ntawd kuv lub siab mam li poob nthav, kuv mam li nco dheev hais tias puas yog muaj tseeb li qhov kuv xav lawm. Thaum ntawd lo lus kawg uas kuv hnov ntawm kuv tus txiv yog los hais tias kuv yuav mus qhov twg kom kuv kav tsij mus. Nws muab tsis tau lub neej zoo li kuv lub siab xav rau kuv, kuv thiaj ua lwj ua liam npaum li no. Hnub ntawd kuv paub hais tias nws chim heev rau kuv li, nws yeej tsis rub kuv tes taw, tab sis nws lo lus kawg kuv yeej nkag siab hais tias nws tsis yuav kuv lawm. Kuv yeej paub kuv txoj kev txhaum txaus nkaus. Hnub ntawd kuv thiaj li sau kuv cov nra zoo zoo thiab ua ib siab tawm hauv kuv tus txiv lub neej mus lawm. Thaum kawg no thov faib ib lo lus mus rau tag nrho ib tsoom viv ncaus thoob qab ntuj. Nej cov uas nej tab tom npaj siab yuav nkag los mus rau lub ntiaj teb online los yog yuav los mus sim ua lag luam online, yog hais tias nej tus txij tus nkawm los yog nej tus txiv tsis pom zoo los tsis txhob cam kom dhau, vim tej zaum yus cam cam tau los ua kiag nws yuav tsis zoo li yus lub siab xav. Thaum lub neej puas tag zoo li tam sim no kuv ces yuav muab qhov twg los muab tsis tau yus lub neej rov qab los lawm.